spitting out his been up, teaming up with Davido, basically passion. I'm giving you the Friday edition of Umasakhane. Lapha ke thina ke up until insimbi yeka 12 o'clock. Nditshilo ke nathi ke xa sibuya sizama ukuqonda wethu into yobana ke ulusu lwethu lungasixelela ntoni na erongo eyenzekayo. Ulusu ke ngumqondiso obalulekileyo wempilo yethu yonke. Xa sihlangabezana neengxaki ezifana namaqhakuva, ubone sowunolusu oludry okanye once ube exposed elangeni khalilanga oko ke akusoloko kuthetha ingxaki yolusu kuphela. Ngamanye amaxesha ke kunduleka indlela esiphila ngayo, ukutya kwethu okanye izinto mihla le. Namhlanje ke sinunkela ke noPhil, siphil usemthatha yena. Phil, good morning and thank you so much for joining us. Good morning, Vukani FM and the listeners. Molweni. Kutheni ufake imask? Hello. Kutheni ufake imask? Bendisemsebenzini kaloku, ndisemsebenzini. Oh, sorry. Ndisemsebenzini kaloku, ndinomntu. Ndisemsebenzini. Ndiyikhuphe ke. Okay. Ulusu, Phil, Lusoloko, skin is often seen as a reflection of a person's overall health. Ne? Ubuwena. Yes. Ndidibane nam ngoku sendingumntu okhula amaqhakuva, ndidibane nam ngoku sendingumntu oneskin esidry. Why? Kusube kusenzeka ntoni? It's because as we age, everything changes. Your hormones changes, same as your skin cells, they change. Okay? Awuzufana nangokuya bulibhubhudlwana elina 10 years. Uyaqonda? Ungazufana nangokuya bulibhubhudlwana elina 15. Uyaqonda? Ngoku you are exposed kwiinto ezininzi that reacts kwi-skin sakho. It could be environment apho uhlala khona, izinto ozityayo, izinto ozithambisayo. They play a huge role. Zonke ezo zinto, environment, what you eat and what you put in your skin. Naku ke ngoku bendingumntu apha ebekade bendingumntu obekade esebenza elangeni ndingabi nangxaki. All of a sudden ngoku xa ndiselangeni ndifumanisa into yobana ndiyatshama lilanga ndibe nezigxalana ezithile. Bendingumntu obeneskin esingena problem. All of a sudden ndine experience i-dry skin okanye ndikhula amaqhakuva. Ndincedisana njani ke ngoku nolusu lwam ke when it comes to xa ndikwi-situation enjalo? Masiqale ngokubana oko iskin sakho sikuxelela ubana xa ndiselangeni ndiyatsha, but you've been ignoring. Let's just get to the part where you have been ignoring for the city. Skin, remember skin, we've got layers. We've got epidermis, dermis, up to. So skin is all about layers. When you reach a layer ethile le ikhathelele ungamelekanga uba it has been exposed to such dangers, ube wena uthi ke unalo yho ndiba ne-rush. Kudala sekuxelela day one, but then you just ignore. Right. Then ke ngoku okay, yes, continue. Ndimamele ku. Okay. So in light of that, kule ignorance uzawubona wena by the time wena yourself umnikazi wokutsha ezibona. Abanye abantu kudala besithi utheni na uske wafiphala nje, kudala ufiphele. Qha umntu akaziboni. Same as the mirrors ezasendlini yakho, they get used to you. Uzukutshintsha ngokuzijonga. Xa ufika isipili sasemsebenzini tells you something else, okanye isipili sakwenye indawo tells you something else, because it's not used to your visual. Isipili sakho siyakwazi, it's very important uba nezipili ezininzi endlini. Noba zisedrowini, umane uthathe esinye to get better results, because the other one is very used to you. So funeka nditshintshe nezipili. Ufumana utshintsha nje izipili xa ungaziboni, indizama kuthiwa ayiziboni.
So xa ukufuna le nto uyikhangelayo, khangela ngokwezinye izipili uzibone. Okay, you're gonna see yourself. Xa nditshiswe Ke lilanga ngoku uqala ndiyayiva. Ngaphandle kokusebenzisa i-sunscreen, Phil, yintoni endinoyisebenzisa for ukuzikhusela elangeni? Ndiyayinxiba ikepusi xa ndiyosebenza phandle, ndiyathwala i-straw hat, ndiqabe ummemezi, xa ngaba ndingenayo i-sunscreen. But Good. zeziphi ezinye izinto endinokuzenza to make sure into yobana ndiyazikhusela elangeni kakhulu, ndingade kude kube kuyofikelela kule leya izawuba ingakufunekanga ukuba ibe exposed elangeni, ndide ndingaziboni nasezipilini. Okay, typical umuntu which is to rural and urban areas. So let's talk about the person of the rural areas and also under financial stress. Yeah. Okay. Charcoal. You can just take charcoal. Ilahle. Yes. Very important. Inceda njani loo nto? Xa ungenayo i-sunscreen. Umzekelo nayo i-sunscreen. So, Yes. cover yourself with a charcoal. Okay. So charcoal it's an Asian yakudala yayisetyenziswa zii-ancestors zethu zakudala before kungene zawuphuma kancinci before kungene i-toothpaste. Babesebenzisa umsizi amalahle. I-charcoal inomndima enkulu eyidlalayo kwi-skin somntu. That's why nangoku kwizinto zokuthambisa kukuba khona i-charcoal mask. Ibalulekile kakhulu. Everything esinayo emakhaya, it has been there, but ke kuba ke abantu abamnyama bathanda izinto zasentshona. Ibe ngathi I don't know like bayisoze sifike nini na kule part ka stop undermining what we have. Esto ikhona i-charcoal mask. So la charcoal mask i-charcoal mask coming from what? Basi umlilo phaa ophi umsizi mfondini. Ilahle amalahle ukhuhla ilahle lalemnyama. Ulenze intlama, paste uqabe. Uqabe apha ebusweni. Andithi all of a sudden uyayazi i-charcoal mask? Udala uyazi. I do. But awuyazi uba le charcoal mask isuka from the msizi. Qanasekhaya. Ke ngoku Phil, xa okay, I'm not exposed to elangeni or anything, but ndidibane nam ngoku sendikhula amaqhakuva apha kum emzimbeni. Okokuqala inoba kusube kusenzeka ntoni apha emzimbeni wam and zeziphi mhlawumbi iziteps. There's a friend of mine akho nto angayisebenzisanga, Phil. Uyile kwi-dermatologist, suggest i-dermatologist bona you must use this and that. But xa esebenzisa ezi products azisebenzisayo ayatshona amaqhakuva but kushiyeke ezaa spots, yabo. La maqhakuva aphi? Asebusweni okanye emzimbeni? Sorry. Asebusweni. Okay, asebusweni. Okay. Yes, I'm listening. Then kushiyeke ezaa spots. Xa kushiyeke ezaa spots, 3 months, 4 months down the line, aphinda yabuya futhi la maqhakuva. And uthi, I've exhausted all the channels. According to kind of I don't know what to do now. Okay, fine. I'm glad that you tapped on that. That's why ndihleli kanje e-ofisini yam namhlanje. It could be. Remember, ndakufona ndikuxokelela ngento ye-skin analysis test esizoba nayo apha eMthatha. Yes. That is a very good first move for any person to know. Coming to what the issue is,
it could be uthambisa mhlawumbi izinto ezine-salicylic acid. Abe react kwi-salicylic bekufuneka athambise into ezine-niacinamide. You get what I'm saying? Then having ukuthambisa into wrong continuously, you will definitely react from it because you don't even know what you're supposed to be putting in your skin. Okay? Yes. So uthambisa it could be kwezinto azithambisayo enye yazo ine-niacinamide ndizawuza nje kancinci ine-niacinamide yabona when look up there's a niacinamide there's micro what different ke zihlukahlukene for any skin type. Then into esizisebenzisayo into ye-skin iba scientifically formulated, right? I-formulation isuka up getting to your skin cells. Now ke ngoku xa wena uthambisa whatever mhlawumbe ene-glycolic kuthiwa i-glycolic yenza ikhomkhoma ube wena uyareacta kwi-glycolic ayifuni i-glycolic into ekufunayo yi-salicylic yi-niacinamide and that's why it's very, very important to have a skin test. So it could be reactor kwinto ayithambisayo and official that ayithambisayo it rejects her then him then aphinda abuyele kuyo. Okay. So it's important ukuyazi into yokubana yeyiphi. Yes, I was about to ask that. Into yobana ndiyazi njani ke ngokubana lena ilulungele ulusu lwam, lena ayilulungelanga ulusu lwam. How do I know of that? That's why you have decided that we must bring a skin analysis test in the Eastern Cape. Abantu base-Eastern Cape abayazi the knowledge and it's about time. It's been long overdue. So it is my duty as a skin professional that to bring my people this such knowledge. Such knowledge iqeda nje yonke ukube ungena apho uphuma apho ungena apho uphuma apho uphuma apho. Yabo? So you do the test, you get to know about dingu dry skin, dingu oily skin. This skin has got many Fitzpatrick. It's got many types. Simplifies. Net types has names. Yeah. Then ke ngoku ube ngosowunikwa ke ngoku le ilungelana ne-skin sakho usebenzise yona ke ngoku and then you could Yebo. Yeah. Yebo. Very easy and quick. Let's quickly talk about dry ke ngoku. The experiencer yes. andingomntu une-skin esi-dry but all of a sudden ndizifumanisa into yobana ndinolusu lomileyo kakhulu. So ndenza njani kwi-situation enjalo? Okay, it's up to the person to be very alert. Kukho isummer, kukho iwinter, kukho ezike ziyi-2 singazibaliyo, i-autumn and the spring. You know, but you need to check. You need to check ba xa singena esummer kwenzeka ntoni kum in my body. Okay. Isummer xa singena nje summer it's a little let's take it back to health education. Isummer shushu, therefore our bodies reacts. Body it needs to be hydrated all the time. Our bodies needs to be hydrated. Our bodies needs to be fed. So bakho amaxesha anjalo angangqini. Okay. Yeah. Yeah. Imake I need context kule nto sithetha ngayo Phil, ne, because umzekelo mna ndiyazazi into yobana mna xa kuse-winter skin sam siba dry kakhulu then xa singene sama ndiba ngu-normal to oily andibi nazi-problems ze-skin. So ke kunyanzeleka into yobana xa ndingena ewinter manditshintshe into endiyisebenzisayo yoyithambisa and look for something that's going to be accommodated kumntu one-skin esi-dry. But then I don't have those problems xa ndifika esama. I can thambisa whatever into endifuna ukuyithambisa. So should I continue with that, or ikhona enye into mhlambi beyond that I can do just to avoid le nto ndiyazi into yobana ndiyasilungisa iskim sam qha ndingabi nee-seasons ezithile? I'm not sure if you get my point.
Okay, yes, I'm getting your point. It's like first get to summer. Summer, skin sakho. People now you need to be hydrated. When you're keeping your skin hydrated and then do ityayo, ihambisana neskin sakho. Igut yakho ihambisana what shows out on the outside. Then Alright. coming to the winter, assumingly, you just have to put in a bit of ukongeza kule nto ubukade uthambisa but ingakwenzeli ingxaki. Just have to put on oils. Now we have peptides now that remember our skin is also made from exosomes. There are skin cells that kuthiwa zii-exosomes. So for your skin to be well, you need to use peptides when your skin is dry. All right. Regenerate skin cells, yes. Oh, okay. So singancokola sephandle mntana sekhaya and ndiyabona into yobana you have visitors around. Ndisemsebenzini kubhizi. Yabona. Because kakhulu wethu Phil siyabulela kakhulu ngexesha lakho ube ne-weekend emandi. Thank you very much, you too. Goodbye, listeners. Bye. Good variety.